Усалдан Лугар Республика Кюнин Кенгдалахан Нахтек Билетятелер. Сахасир Автономный Республика Стату Хналригар. Улахан Калат Тринкеллер Бедбедин Общественный Деятелер. Алексей Ржаков, Иван Мигалкин, Василий Никифоров Кюлюмнир Аттерен Уетитер Терехин Уснехлигден Барда. Республика государственная Андрея Улаханолугур будет кентур тарбидда дулахтар будет легой тоян сенар чекап Иван Мигалкин Василий Никифоров Кулюмнюр Теревицер Дерегер Бороган Дюпсюн и кис легой нехелек Дерегер Республика кунекинг далах нахтак идолинна. Вис нехелекинен улус жалтатан делегация татахсан нехеленен кадар корсюн улу тарит тарбид сагалавы джалаларын салгыр уететер жахаллары илыннылар. Манитенге мүрін нехелекин олық тоқтырын эдер чаты тюмет абдан улус кенегер улахан тарайын бер көхтеоқтык болан аста. Манна бүгін қаладай ырбағы конкурса, мин түрәбіт дойдым ден оғыларға аналлақ ұрығой. Оны тағынан оғуақай конкурса, сасқы ан бастықы нүргүхін себеккеге аналлақ қоған күрағын конкурстара ұтылла тұралдар. Бүгін біхеге манна тәрейдебет, анан, әлбәк оғылақ елер атыларын ярмарка акция, ярмарка ден аттан тұран. Бүгінгі күндерің солтатын бейге дәргілені жамбыт толарайдан сөптеақтық сыналыра әннегі сайдар солбыт кәскелін төстір. Сақаларға бұл ұлған солталақ бірағынек дейіні бұн, бұл күндері бейге ұмнақ тақпыт, білетек тақпыт кеңнек. Оғанаттан ұлу байдар бұл салау бұл соларын, халғы хақа әрі айдарын тұғығар тұрулыған үлелек тақпыт, сомағылу болық тақпыт. Республика сайдула болон багаравын онна бары чол олагат алынар. Народ самоглахутун бигалохтох болутун белитир республика күне саха народун жылгатын историятын керехетинен бола турога. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, саха телевидениете Усалдан.